Tukethira tukiaria na MP wa Buuri, nwe Gatobu, na twinwa studio, na tukethira tukiaria mantu jamaingi inya yokonie constituency yake, na muno muno ontu akuria giti kii kia governor Meru County. Karibu sana. Na tukiambiria, nontu ni itumi ki kiutuma ukethira ukiuga nukwenda kuria kura cia governor nontu retain kana wendelea kwithira uri gitine kiaku kia MP o Buuri? Ibwega sana, Phineas. Bwa mbere kabisa ikuria Mwathani ibwega nontu bwa kitharimo gia kumba gukinya ki Weru TV, na bwajari gucokeria TV yetu twendete Weru TV kanya gaka ga gumpa kanya ga kwarania na Meru iri yonthe. Ikwithite kwina kiuria giki jamaingi, niki ngucwa kanya ga gutongeria Meru ndi gavana wayo? Na kiuria kiu i rahisi sana gucokia, niuntu bwa mbere ambonete ngugi iria mpumbite kurita ndene ya Buuri, iri ngugi yumbite kuguna Buuri sana. Na miaka iu ina ntwire ndi mubunge wa Buuri, impumbite kuriunga ntere mwanya mwanya cia Meru, na kwithira ndi biathone bibingi bigwete Meru yonthe, na ndethira nkiigua maromba ja Ameru jamaingi bakiromba twenda mwega jau uthiite ndene ya Buuri jumba kwithika ndene ya Meru iri yonthe. Na ndona ibwega gucokia wendo bwa antu na iromba riakwa. Intwire kurombera untu buu miaka iu yonthe na ntwire ndi mubunge wa Buuri, na ndona ugu ni untu bumba kumbikana, na nkuruki ni untu bumba kuguna antu betu babaingi sana. Ngugi ya Buuri aria mikinyite mwankira nandi miaka iu ina ndomba gwithira ndi mubunge wao. Impenda kwira antu uma, ngugi nyingi iria itigere ndene ya Buuri ntiumba kuthirikira ndi mubunge. Na kenda mpumba kuguna antu betu ba Buuri nkuruki, na kenda mpumba kuguna Meru yonthe nkuruki, ndona ikaba ndombe kanya kwithira ndi gavana wa Meru, kenda mpumba kwithira ndi na inya inene nkuruki ya kuguna antu betu ba Meru. Antu babaingi bakumburia, uri ndiromba giti kia MP wa Buuri, uri ndicoka na rahisi sana. Niuntu kinya twategera uchunkuni bwa gisayansi buria buthithitue ni kambuni cia ututuria ta Infotrack, Synovate na ingi inyingi, cirionania ini mubunge uria ndi na kanya gake aburuka gucoka ndene ya Kenya. Ta mwaka muthiru kwari na ututuria uchunkuni bwa Infotrack, ndari na gichunji kia 77 kiri igana, 77%. Na kinya kura iria twathiringire 2013, antu ba Buuri bampete kura inyingi sana. Tora wari namba 2 yakwa ari na nusu ya kura iria ndari nacio. Na ugu antu ba Buuri kuringana na ngugi iria tubaitirite, ibari na weru bunene mono bwa guncokia. Lakini ituritanawa kanisene tukerwa kwi wiia bwa kuthithia na bwa gutira. Ndetha nthithitie wiia bwa gutira bubunene mono, nkeja kwithira ngacoka gitine kii kia Buuri nkugwata na njira imbuthu, ncoke gikio niuntu kio giti na ucindani, indi ntige antu ba Meru bakirija thina. Indiunga Meru yonthe miriungite mono, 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 mono. Ki cukuru iria 800 ci ndene ya Meru, indiungite cukuru nkuruki ya 400. Mono mono niuntu antu ambiji mono na gukiria kithomo, inya kwethira mbitite ngugi nyingi nyingi ndene ya Buuri, kiria antu ambiji mono ni mantune ya kithomo. Na riria ndiunga nturene iria mbona kwina thina na kunyamara gukwingi mono ndene ya Meru, kwi ntuku ndeti kiathone gia kithomo ntura yitawa Kiagu, na ria Saint Clement. Cukuru cionthe cia Kiagu ward icemenie, bambira mujumbe o Buuri niuntu tugitwe nwendete kithomo na inya wi mwarimu, ija wariria ana betu, na maku jaria wejana na aria Buuri kenda Buuri yumba gukira weje inya we ana betu. Na ndigwita munene o kithomo, tuthira kiatho kiria, ambira, kinya weja kwona utethio bwa irio, tafadhali turetere. Ampa ngerekano ya mwana umwe urakunditue ucuru cukuru, aremwa ikumeria niuntu bwa mpara. Ambira mwana uu ataruma gintu ntuku ijiri ndu, mwanka inya mikonye yawe mwiri yaingana, na inya mathuganio jaremwa kwerewa, na tirio bimeragua. Na ti Kiagu aki kwina thina, kinya ntura yetu ya Buuri ta nawe twarwa rera, na ntura ingi nyingi kwina thina, na itwiri CDF gita ngugi cia ruuji kairi. Ketha ja meeyia ja gutira, ncoka kwa mubunge o Buuri, riria kigina kiria gia CDF mbitite kunenkerwa gitiumba kwinja ruuji, gitiumba gwaka cibitari, gitiumba kuthithia mantu angi jamaingi jaria ananchi bakwenda. Kuu ndauga ndenda kuromba kanya ka gavana, kenda mpumba guciejana. Imbijite iri ngugi mbuthu, lakini ndenda guciejana niuntu bwa wendo bwa Amiru betu, mpumbi kubaritira ngugi nyingi nkuruki. Kuu wende ni umwe na ukua gavana uria ukutha His Excellency Peter Gatira Munya atiritite ngugi ukuiria kuringana na uwe? Ntenda gucokia kiu, na aria kunthe nkuromba Amiru kura ciao, ndibaromba ndi nthumba. Riria witite interview, utiuga makosa ja muntu uria bucindana nawe. Nima. Kaweresa wega bwaku. Lakini imbiji, inya baria tucindana nabo, imbiji itumi bibingi mpumba kwira Amiru bakabaringira kura. Ku ndomba giki, Bwenda mbwira makosa jaria Munya athithitie, mpenda kumwira tukari nthi na waja. Kuu nario ntenda gucokia mantu ja Munya, ntenda gucokia mantu ja Mheshimiwa Kiraitu, ntenda gucokia mantu ja Mheshimiwa Kilemi. Lakini na mantu jamaingi mono, jaria mpumba kwira Amiru gitumi ntikwenda bubaringira kura bundingira ijaja na jaja na jaja. Koguo nkuromba baria tuchire nabo gitine giki, mono mono Mheshimiwa Munya, Mheshimiwa Kiraitu na Mheshimiwa Kilemi. Kenda Amiru batikethire bena nkanja muntu uria babwiri kuringira kura. Uni mbitikitie ndi mugambi wa Miru, mugambi wina heshima. Guti mwana ja ntinda kwira antu muthuku ja antu baria tuchindana nabo bateo. Ugambi bwa heshima gukaraa uju, uria na antu begambana kotini, ukagwa makosa ja muntu uria njanji akathikira. Endelea kuuga urongo agacokerio au. Na nu tukamba inya bunge, baria ba support mujandala bauga, baria bagupinga bathikirite. Uria ugarega akauga ndirega nontu bwa bubu, uria ugusupport akauga ndigwata mbaru nontu bwa bubu. Kuu wenda nkwira, ethira Munya naitite ngui kana akitiritite, angu kuromba Mheshimiwa Munya, eja tukare nthi aja Kiweru TV. Amiru baria baejana kura batuthikirite. Mheshimiwa Kiraitu nukuromba giti kiria nkwenda, na kiria nkuromba Amiru. Mheshimiwa Kilemi inya ugwe. Ethira ogu ibukwona ibu bwagirite nkuruki yakwa, ejeni tukare nthi ndene ya Weru TV, tugambane Amiru bathikirite, batwe kanya uria ukagamba bwega. No kurikia kuuga, nwithirite ukibwithia mantu jamaingi ntere cia Buuri. Kuringana na uwe, nukwona nukinyite climax kana muthia ara umbikia kuuga antu ba nkubaritira ngui enough, kambite to another position, kana nukwona kwi ngui utibaritirite? Ngui cia Buuri tika irathira, lakini ngugi iria itigere iria nyingi, icigwitia ndi na inya inyingi nkuruki. Kwa mfano, ngakwa mufano jwa ntura yakwa. Uni mpumite Subuiga. Subuiga i ndene ya Kisima Ward. Ndene ya Subuiga, antu a Subuiga ibatwirire, niuntu ni mbita ngui kuringana na uria wananchi bakwenda. Mbera nontu andejere kuburomba kura bwampa na bwampandika ngugi iji, ndenda kumirita uria bukwenda mirita. Kwou o mwaka nkiambiria ngugi yakwa 2013, ndetire ntura cionthe cia Buuri bempera into biria bakwenda, na ndathia mutaratara jwa ngugi iu. Riria ndachitire cienda kuthira, 2016 January, ndeta location cionthe 20 ndene ya Buuri, nkibaromba o kairi bampe mitaratara yao, kenda tumenya 2016 na 2017 ngugi iriku tubwiri kuthirikiria cia Buuri. Mufano jwa Subuiga, thina inene ya Subuiga yari ruuji, thina ingi yari cibitari, thina ingi yari day secondary school. Aana ba Subuiga betaga kuraja mono gucwa school, naria Ntumburi, bangi Ntirimiti, bangi naria Ex-Lewa, bangi Ntugi. Ngugi iria ciigi national government twitite ndene ya Subuiga ciathira. Twitumira CDF, itwakite cukuru injeru igwitwa Subuiga Day Secondary School. Twamiaka kuma form 1 mwanka form 4. Na twajukia aritwa na cukuru yambiria na nitite bwega mono. Twitumira CDF, twaka cibitari itawa Subuiga Dispensary. Thaini nithiritie akui miaka 3, tukierencha county government, tweni ndaktari, tweni ndawa bakirega. Twakite cibitari ingi nene mono, nkuruki inya iji Subuiga, twakite cibitari nene mono, Timwa guntu gwitawa Kiambogo. Twatumira milioni 2,400,000 ja CDF, twaka cibitari nene mono. Nontu kigina gia CDF no twa urungamiri bubwega, withara mbecha iria ciutumika ki kindu angi cia thirikari kuthia ngugi ta iria ni nyingi mono. Cibitari ta iria Kiambogo ikeja kwakwa i thirikari ingi, mbua yakwa nao milioni 10. Twaka cibitari nene sana. Thaai cibitari ya Kiambogo nithirite miaka 3 iti ndaktari, iti ndawa. Tukierencha thirikari ya county tweni ndaktari, tweni ndawa, bakirega. Ntura ya Buuri, na nwiji MP atumba kureta ndaktari na atumba kureta ndawa. Lakini uti mitaratara kana inya mswada omba wikia mbungene as an MP, ubere ikukari u nau? Mantu ja health, mantu jegie ugima bwa mwiri, mantu jegie nduji devolved. Tingana ndi mswada jugaikwa ki bunge ya county jumba kwarira. Na ingeragia. Kwa mfano, iu ndatara ni ijiri yake. Twakite cibitari inyanya na CDF ndene ya Buuri. Itwakite tinya na CDF kwi, ntwite inya donor twaka cibitari ingi. Ta cibitari ya Ntirimiti, yaki na utetherio bwa Lewa Conservancy, na mbecha iria cionore igita ria Safaricom Lewa Marathon. Marathon jaria imbugiaga na abunge wenzangu. Ngeta nkera ajumbe jeni tuge, no mujumbe uria ugiaga ndene ya Lewa Marathon, kwi mbecha arijarwa i parliament nontu bwa ushiriki ki rwiro ruria, na mbecha iria itigara icio itumirikaga gutethia antu uria ciankene na Lewa. Ta mwaka juu tumbire kwona mbecha gwaka Ntirimiti dispensary, mugeni wetu wa heshima ari speaker wa parliament yetu, etawa Justin Muturi. Muturi. Nkweja na mufano jwa cibitari Ta cibitari ya Kiambu tugwaka na CDF, na ikarite nyo miaka 2 itaewa ndagitari na itaewa ndawa. Ndikwona antu ibakunyamara mono. Indetire ndona achore bamwe rwongo betwa Rotary Doctors, ni achunku. Ndabira ntu ibwija gutetheria, na aria kwina thina ya ugima bwa mwiri, jeni butetheria aja Buuri, na beja ugu ibaeje ni ndawa aria Kiambu dispensary utheri, umieri 6 mwanka aria county batwire ndagitari na batwa ndawa. Na ti nini yake, kinya nduji tuchumite guchiukiria mono ndene ya Buuri. Na CDF tumbite kuthia nduji nyingi sana, indi kwambira mwaka muthiru, twerwa i thirikari iria nene treasury, kigina kiria kieja na mbecha thirikari, mbecha cia CDF igita ngugi cia ruuji kairi nontu ngugi ya ruuji igwiri gwitwa i county government. Kwi ruuji rumwe rwa runene buru twambirite ndene ya Buuri rwitwa Kirua Buuri. Rumite Kathita na pipe cia inchi 28, 28 inches. 28 inches. Pipe imwe ya 14 inches na pipe ingi ya 14 inches. Ruuji ruria iru rubwiri gutumirwa kurima ndene ya Ruiri location, Nchoriboro location, Kithima location, Kirua location, Ntumburi, Ntugi na Rwarera. Na wirigiro bubwingi bwa arimi ba Buuri bwiki ruuji ruria. Ruuji rwa kenda rukinya Buuri rurienda milioni 228. CDF ya Buuri mwaka juu irari milioni 84, 84. Tinga twikirite CDF miaka 5 ki ruuji ruu, tutigwita ngugi ingi iria tumba ukinya ruuji ruria Buuri. Mwaka muthiru, itwataurire milioni 10 cia CDF ya Buuri kenda tumba utetheria ruuji ruria. Twagura pipe inyingi sana. Na nkuruki, twachwa utethio ki national government, twandikirwa youth 1000, kenda batutetheria kwinja ruuji ruria. Na riria benjire pipe iria, pipe iria twagurite milioni 10, cietire antu a kilomita 6 aki. Mbecha pipe ciathira, ayouth baikua, nontu ibandiki contract, baikua gwita ngugi ingi na aria Buuri. Na twona ruuji ruria rutikorwo kinya. Lakini antu ba Buuri bugantetheria kwa gavana wa Meru. Thaai budget itwite kuthoma mweri juu twijite, i bilioni 12. Bilioni, milioni ngiri. Kuu twitite kunenkerwa milioni 12,000. Ndina milioni 12,000 ndi gavana, ntiremwa gutaura milioni 200, twonera nusu ya Buuri yonthe ruuji rwa kurima. Na ti Buuri aki. Mantu ankuuga ja ruuji, imbiji Meru inyingi ni kwenda ruuji. Na tayari mbonete na mathithio, nontu ta Tutwa, itwenjite borehole ithano na CDF. Na imwe tuturite Tutwa, Murungu aringa kiama yuma ruuji ruu rwingi mono, rwarima Tutwa, rwarima Rwarera yonthe, na rwatagara rwatonyia Tigania West. Na rwatonyia Tigania East na rwitwa Kandebeni. Na description yonthe no tuwe mbire iwe ikuya ki county ya Meru, itiukinyira antu bonthe ona aria bari ya Buuri constituency. Ntiumba kwaria mbecha cia county na ntikwenda utonya nguine ya county, ndenda kuuga aki jaria nthithitie ndene ya Buuri na jaremera. Nkwija na mfano jwa ruuji rwa Kirua Buuri, nkwija na mantu a ruuji rwitawa Garuka rwa nture ya Ntirimiti, nkwija na mfano ya ruuji rwitawa Ngucici, rwa nara Maritati na Ngucici yonthe, nkwija na mfano jwa ruuji rwitawa Kathita Ruiri, rukwenda mbecha ingi mono kurucokaniria, nkwija na mfano wa ruuji rwitawa Kiamiogo, turetete na CDF, ruuji rwa inchi 6 rwa kinya main tank, rwaremwa gwita kuuma au. Mantu ya yonthe, mheshimiwa, ureta wira gavana, twina thina, tutina mandaitari, rui rwina thina, umwira mbia ibukawa mwaka yu ntaurireni kana witukwa na twire ikuma ki county government, na ira inya bukawa cia twi kuma kiri county, icio bwatumira, kana ureta umwira mbia iu uturumia itikwana. Bwana Phineas. Kana buti in good terms, in other terms, endi ontu kukethira utamwira ikukwonania aka kwina, let me, ambwe tu ka friction or something of the sort. Unu ti mutongeria ndi thina nawe. Lakini ambitikiritie ngui wiri gwitwa uria sheria ikuuga. Kwa mfano, katiba nyugite bwega buru majukumu ja MP mbio. Majukumu ja MP ikwandika sheria. Majukumu ja MP ikuwakilisha antu bawe ki bunge ya kitaifa. Majukumu ja MP ikumurika thirikari iria nene. Thirikari iria nene ikeja kuthithia makosa, nio twitaga kwariria ndene ya bunge. Waziri athithia makosa, tukeja guchuria tu mwingi ngugine, president akienda kurukia budget ikeja kariwa ki bunge. Uti no jukumu ya MP irioria ngavana biuria. Baria babwiri kumurika gavana i MCA. Good. Na ikio nkwenda kuuga uju, uni nkia gavana o Meru, ningwitikia Murungu antethia agampa kanya kompe gavana o Meru. Ndiuga ndiromba giti giakwa ndi ninka. Niuntu antu baria babwiri kumurika i MCA na senator wa Meru. Muntu uria ukathurwa ari senator na baria bathurwa ba MCA, ngugi yao iria nene buru kumurika gavana. Gavana. Kumbugite uti MCA nkarombera kura. Ni umwe na mwamba uria ukuia gwaku, eje akwire watchman uria ubwiri kwandika. Uni ndiromba kanya kwa gavana. Antu baria babwiri umurika na kwira Amiru riria ngwita ngugi ni MCA. Ni MCAs. Ndira Amiru thureni MCA baria bukwenda, na buthure senator uria bukwenda, kenda bamburia biuria. Na ukui bwana Phineas, gitumi ntomba kuuria biuria biria governor, ikwithira jukumu. Ari ndi mburia. Akamburia na bwawe imbi ukwenda burithithirua, ndi ndimwira. Lakini sheria itiumbitikiria mwira. Indi niuntu bwa uchore na kwenda antu bakwa bwa Buuri na Miru iri yonthe, ari ndi mburia mwatha kirira kia uria tukwenda kwithia Buuri ndi ndimwira. Lakini atamburia, na ni ntimwira niuntu sheria itiumbitikiria. Ki constituency yaku wina MCAs, na MCAs ba, I'm sure kana ndi na uma ibakona mathina, ibakona Mheshimiwa Gatobu neerie utwinjira rwi ruru rutarikirie. Uyu ntwerie kugwithia ndu butaumbire kukarika. Koko na ke MCAs, kana no tu MCAs baku endi ibo baina jukumu ya wita na ara bakera gavana, bona bu butikubua na batamwira. Nukona ya kendi ukethira ukiitaniria ngui na antu ya bu batikwira gavana mantu yara atikubua. Uni uti mutongeria ndemwa gwitaniria nawe ngugi, na MCA baria bonthe bakathurwa ndene ya Miru, ndi gavana o Miru, uti bo nkaremwa gwitaniria nabo ngugi. Na inya baria ndendi inya nkithiurunka Miru kuromba kanya ga utongeria, ibwega inya Miru bakoragia mantu jakwa kiri antu ba Buuri. Kuma ndathurirwe inya mbere nthurwa, gutiro ndarungama kienine nthumbia mutongeria uriku kana uriku. Kinya MCA bakwa. Na twaremwa gwitania nabo ngugi. Ndi kwa MP orio, riria batu turi abunge twerwa tuthure, metha ii, kamiti ba CDF abatarawa ni antu kienine. Kana nontu bwa obichi ciao, ukerwa nontu wi murungamiri constituency, ugatonya committee ya CDF. Riria twathura kamiti ba CDF turi ajumbe, inderire MCA bakwa bonthe batano bakare nthi. Ndabera nontu nkwenda twitania ngugi turi amwe, ndienda katagati kenu MCA batano, bumpe MCA umwe uria twakara nthi nawe kamitine ya CDF. Na bathure MCA ukirwa nari, eta Mheshimiwa Mureti. Twakara nawe nthi ki kamiti ya CDF, twibanga mantu a maendeleo, na akimenyithagia MCA baria bangi uria ngugi yenderete. Na riria kamiti injeru cirathurawa, twerwa nandi antu bagekirwa i kamiti iria kuringana na obichini iria baumite, kutu turomba kujukia MCA i kamiti iria, kumbuge uti MCA ndi na thina nawe. Na uria baitite ngugi ananchi baiji. Lakini kiria nkuromba ki iyo ni mpewe kanya. Na inkuga mantu jaria mpenda kuthiria Miru. Menya thina ingi twinayo mono mono, bwana Phineas, ndene ya Miru. Gituma kiu kionthe ukuuga gi siasa cia Miru, uti mutongeria inya umwe urarungama kwimbia kwenda kuthiria Miru. Mutongeria arirungama akiuga, "Ndina kiama giki." Ugekwa, "Ndina kiama giki." Menya thina ya Miru ti biama bia kisiasa. Ni nkwere ncha siasa twerewe thina cia Miru imbio. Tukaeja antu teka bageri kuuma matune, tutie Miru uria ikari. Uti muntu utiji twina mpara ndene ya Miru. Nima. Uti muntu utiji ndui jiting'ani ndene ya Miru. Uti muntu utiji arimi betu na imera biao, kaua, majani, ikwachie na miraa bina thina. Bina thina. Na ndi gutinda kwija utwira ikiama giki utureterete, gutinda gutwira musiasa unu muthuku, tutikwenda kumenya. Ketha naerwe kura, ananchi bo baiji bamwere niki? Twire akimbi ukwenda kuthiria Miru. Na nkarumenya twithia kipindi giki mbere ananchi, buu nthiite ndene ya Buuri, buu nkwenda kuthia ndene ya Miru. Na kiuria kia muthia untu thaa cietu yakaikuthira. Itukumenya antu yakabetanakia na group kana tu a ichunku, birds of same feather flock together. Taking into account that you are the youngest, kana iwe uria munini piu kiri MPs, kana kiri antu baria bonthe bakuria kura cia governor. Ko kona yaka, it's an assurity kana no mwanka a youth bonthe kana antu babanake bonthe bakethira baikwa kura, kana is that, kana iu ni itumi kimwe kiria kwithira kiutuma ethirwa kiuria kia kura cia gavana, nontu nukwona ki baa bonthe ri baa ni akuru na youth bo baingi Miru bakethira baindingira kura. Kiu ni itumi kimwe kiria kikwithira kana kiutuma ukethirwa ukiuria kura cia gavana? Kiu i gitumi kimwe, nontu imbitikitie utongeria bwa antu babethi ibukumba gwita matunda nkuruki. Indi ntiuchwa kura mono nontu ndi muntu umwithi. Ndichwa kura mono na kandi ekwera ndito buru, bwana Phineas, inkugira mbitirite Buuri. Ndiuga uju, wampa ndaika ijiri aki ndomba kuuga na njira inkui sana. Na kwi muntu akuuga mantu ya stima no abarongoerie, bariuga utabe. Ntura iriku? Aritwa Kamau. Ntura. Atiwite ni naku kuongwa. Yakambira ritwa ria ntura ndomba gucokia na raisi. Kirua Kamau area. Kirua Kamau area, he did not tell us to write names and ID number. Mpaka leo have no stima. Ariwa mwanka thaa batina stima. Ngacokia kiu. Ndenda kuuga na ndaika ijiri aki gitumi nkuromba kura cia gavana o Miru. Nontu nandi tukuringirwa itima mono tukirawa kiama kii gikubua i muntu ukubura, ungi ni umuthuku, uni ti muntu nkuthukia ni, ananchi baiji atongeria bao baria bathurire. Gitumi nkuromba giti kia gavana o Meru igiki, ni mawira ni 10 aki ngwika. Wira ni number one, ndienda gutuma county iji yende Murungu. Ndengu iria tumbite kurita ndene ya Buuri, i njira ya kwenda Mwathani. O mwaka twitha twina ntuku ya kuromba na ucokia nkatho turi antu ba Buuri. Na twacemania 2013, twambiria foundation yetu ya Buuri Education Welfare twi Buuri, ntuku ya ucokia nkatho ki maromba ja Buuri, ni utumite Buuri ukira mono mono kithomo na mantu angi jamaingi. Point number two, kithomo. Ndajukire Buuri kiriga ndene ya Meru County. I number 9 out of 9, twina minuscule 234. Ndagurira na mauku na muchara jwakwa na kwariria ana, aciari mana ja kithomo, ndene ya miaka 4. Tutwire tugitagia o mwaka, KCPE 2016, turari number 3 out of 9 ndene ya Meru County. Na ki KCSE turari number 4 out of 9 ndene ya Meru County. Na thina ya siasa iri propaganda mono. Kwi ntu imwe mbitaa nkaigua antu baria bakua minuscule bagwete, ukona kwi antu abairitie. Ndenda aturi ba Meru bete, ara gi County Director of Education aja Mutindo etwa Doctor Maina. Bone minuscule ya Buuri uringanite na constituency ingi, one twi number 3 ndene ya Meru County. Ndiromba kwa gavana o Meru, mbukirie kithomo ndene ya Meru. Kuuma namba 33, thaa ii twi namba 33 out of 47 in Kenya. Ndiromba kwa gavana o Meru mbukirie kithomo kuuma namba 33 mwanka namba 3 ndene ya Kenya. Na nkuruki, kwi point imwe ndi nayo mono indito ndene ya kithomo. Kimia kiu ntwire ndi mubunge wa Buuri, ki cukuru 800 iria ci ndene ya Meru County, impumbite gucerera cukuru nkuruki ya 800, nkibaeja mauku na kubaria mana ja kithomo. Na ntumara muchara jwakwa ningwa gwita ngugi iria kuria mauku. Mauku ja goro mono, iku rimwe riuma 675, mauku ja flyer ngura irana. Murungu antethia nda gavana wa Meru, aciari bunthikire bwega na aritwa. Mwana wonthe uri ndene ya Meru, mwana wi nursery, wi primary, mwana wi secondary, wi polytechnic, wi college kana university. Ana bau bonthe ngatumira kigina gia kaunti ya Meru, kia thirikari ya kaunti ya Meru, kubagurira irio cukuru, bakarija irio batikuria inya ciringi. Kuuma January mwanka December. Iu i point imwe kithomo nkwenda kuthithia. Ukeja kwithira na kamuchara gwa kanini nkumba kubagurira bonthe mauku, mbecha cia kaunti ngacitumira. Na intarite masabu, nithiite Bachelor of Commerce, kithomo kia biashara. Intarite hesabu riu ndona na bilioni 1 aki ni kung'ana gwita ngugi iria ikurira ana ba Meru bonthe na irio, na bakarija cukuru na bakara bwega. Kuu muciari uria wina mwana secondary cionthe ndene ya Meru, kethira uriaga fees ya ngiri 50, ngiri 20 igeta ki irio, ira principal kwambiria 2018 January, agite mbecha iria cia irio agagwita fees iu kairi, ngavana akarungamira mbecha iu. Point number 3, ndene ya health, ndethere cibitari inyanya ndene ya Meru County, ndene ya Buuri. Ndene ya miaka 50 twakiri cibitari inyanya. Ndene ya miaka 4, iu ntwire ndi MP wa Buuri, impumbite gwaka cibitari ingi inyanya. Ndiromba kwa gavana wa Meru, gi constituency cionthe kenda ndene ya Meru, nciakire cibitari inyanya, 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 na cibitari iria irio nciikire inya, ciithire ciina ndawa ciakwa na ndaktari, na nyomba cia ndaktari, na inya ambulance. Point number 4, ndiromba kwa gavana o Meru niuntu bwa giki. Nkia MP wa Buuri, ibarabara ithatu aki ciari na maram ndene ya Buuri. Miaka 50 twekiri maram barabara ithatu aki. Ndene ya miaka 4, Murungu ampa inya, ndomba gwikira barabara 23 ndene ya Buuri maram. Barabara iria cionthe citumirikaa mono ndene ya Buuri, barabara 23 imbikirite maram ndene ya miaka 4. Ndiromba kwa gavana wa Meru, ki constituency cionthe kenda, ananchi bathure barabara iria batumaira mono constituency ciao, o constituency barabara 23 iria major, mbekire maram. Nkia MP wa Buuri, twaria kilomita 50 aki kana 70 au cia rami. Kirami inene ya kuma Mutindwa mwanka Nanyuki. Mwanka Nanyuki. Miaka 50 twekiri barabara, i barabara iu aki twekiri rami iria bata. Ndene ya miaka 4, ndomba kumiukithia mainda jairi, riria president ejire muranune jwakwa aria Subu Uganda muromba rami e kuma Kisima mwanka Ruiri. Barabara iu kilomita 50. Thaini yambite gwikirwa rami, yambiririe March mwaka muthiru, yambiririe i kambuni igwitwa China Aerotech. Mwankira nandi bekirite rami mbere ya kwentry miti, na bakendea yonthe mwanka bakinye kilomita 50 na aria Ruiri. Ndiromba kwa gavana wa Meru, constituency cionthe kenda ndene ya Meru, constituency cionthe kuma Igembe South mwanka Imenti South, nciikire o constituency kilomita 50, 50, 50, 50 cia rami ndene ya constituency. Point number 5, nkia governor, nkia MP wa Buuri, miaka into iria ina ndi MP wa Buuri, impumbite kwandikithia youth o 2,000 directly. Ayouth 1,000 kiri NYS, ayouth o 200 kiri Buuri Education Welfare, tubeta intern teachers. Aana bara ba university twandikaga kuritana masukuru. Ayouth 300 ndabandikithia ki China Aerotech, iri na site office Kirua, igwikira rami kuma Kisima mwanka Ruiri, na bangi babaingi. Ndiromba Mwathani antethia kwa gavana wa Meru. Constituency cionthe kenda, o constituency mpandike nthiguru minimum ya aana ya youth 2,000, 2,000, 2,000 o constituency kenda. Nkia MP wa Buuri, ndethire ruuji rukai mono rwa kurima na rwa kunyua. Ndene miaka 3, ya ina, impumbite kugithia ruuji rwa rwi ndene ya Buuri mainda jathatu. Na kwirwo rutirikite. Ndomba utura boreholes, na ndomba kuthira project ingi nyingi. Ndiromba mpe gavana wa Meru, constituency cionthe kenda ndene ya Meru County, mpumbe kubekira nduji nyingi cia kurima na cia Na kwi muntu nkona kuuga, Mheshimiwa Gatobu, kiuria giakwa ni atiri, kaburona ya Kamunya aromba giti kia president 2022 yakabona hasara nontu butikumama. Na kwi okuuga Mheshimiwa Gatobu was trying developing Buuri. Can he kindly complete the project he started before becoming the governor? Ontu bariuga, aikukwirikana ii wina maendeleo, lakini utirikitie. Okay. Utarikia yauri ukeende ukanenkerwa. Imbelezere bu muno bana Phineas. Yeah. Na iwe ndi nkwenda ubacokeria, kethira kwina surety. Yo ethira ukiukuma kwa governor, ontu wina responsibilities, constituency ikethira ndi ciikenda na timwe. Ukarikana Buuri kana ndi njara eku amitambia na kungi ulo ibu. Nturirwe i Buuri, ngutigire point ithatu aki, nkathirikiria riu ngacokia biuria ndakena mono, nthirikirie. Ibwega sana. Nkugira a youth, bara mpandikite directly ndene ya Buuri, nio a youth 2,000. Ndenda kwa gavana, mpandike a youth 2,000 minimum. Ndugira mantu aria nthite ndene ya Buuri jo nkwenda kwongera ja Buuri, na mpongera constituency cionthe kenda. Nkia MP wa Buuri, kwaria ntura inkai mono ciari a stima ndene ya Buuri. Ndene ya miaka iu ina, impumbite gwikira unja 7,000 stima. Na kiriga kiria gikarikite ndene ya Buuri bwana Phineas, tija burakarika nangi ndene ya Kenya, twikaira antu stima utheri. Ta ntura itawa Machaka, na ingi itawa Riverside, na ingi itawa Kangaita, twikirite antu stima utheri. Utimbeta ya shilingi. CDF gita kigina kidogo, twona funding kuma ki World Bank, na twona funding kuma ki Kenya, ki Lakini kwi Kenya Power. Etera nthirikirie. Etera nthirikirie ici, tafadhali. Ngomba kuthirikiria, bwana nkwenda kuthiria Meru, alafu ngacokia biuria. Sawa. Ndene ya miaka ina itumbirite gwikira unja 7,000 stima utheri ndene ya Buuri, na bangi bereaga gintu gikai. Ndiromba kwa gavana wa Meru, na mantu ja nkuuga, ti a nkuugia, into tumbitite, na ndaromba inya Meru, nontu Buuri teka gwi kuraja. Ukajukia matatu aja, ukamiria gwike Machaka, ni ciringi 50 aki. Wite wone, ugwithira MP nekirite stima Machaka. Ukajukia matatu aja, wamiria gwike Kirua, ni ciringi 50 aki, ugeta ugu, onetha muchina na gwikira rami na aria Buuri na oro uria nkuuga. Ndiromba kwa gavana wa Meru, constituency cionthe kenda ndene Meru County, mbikire minimum of 7,000 homes stima ndene Meru, antu bonthe bone weru. Ndiromba kwa nkia MP wa Meru, nkia MP wa Buuri, ndethire u nusu e Buuri aki na title deeds. Na nkwona inya ki news cietu cia Weru TV, antu babaingi bakiuga abakwingwa mindene yao na aria akwi Isiolo, nontu bati title. Ndene ya miaka ina impumbite kugithia mainda jairi ja antu aria bari a title ndene ya Buuri. Ndomba kutetheria kwona title cia Kirua Nkando, title cia Sirimon, na aria antu a mwitu na bangi babaingi. Ndiromba kwa gavana wa Meru, ki location 20 iria ci ndene ya Buuri, thaa location imwe aki gwitwa Rwaria iti na title, na ithui tukuthingatiria. 19 locations out of 20, which is 95%, bena title. Bena title. Ndiromba kwa gavana wa Meru, 95% ya Meru yone title. Kenda urimi bwa antu betu umba gukira. Umba gukira. Kirimera kiria tugaira mono ndene ya Buuri ni urimi bwa iria. Nditumira CDF thaa ii gwaka milk cooling plant mugwanja. Kenda urimi bwa iria bumba gukira ndene ya Buuri. Itwakite imwe Nari, ingi Kirua, ingi Kibirichia, ingi Ruiri, ingi Ex-Lewa, ingi Ngusicia, ingi Timau. Nda gavana wa Meru, imera biria bionthe arimi babirima ndene ya Meru, constituency cionthe kenda, kwi imiraa, kwe majani, kawa na iu bingi bionthe. Nda gavana wa Meru ngokire urimi bwa imera biria bionthe biutethia arimi, kenda bombi gukara bwega. Kwi biria biurwa mantu a stima gwa Kamau. Kurerikana no bere wakaka stima, kana wabekera stima na utabekera. Kwa second 15. Ya, imbije gwi nture inyingi ndene Buuri ogu, ona ri twikirite stima iu cionthe, gwi nture ingi inyingi mono itirona stima. Na itucitutira. Uria mbira aturi ba Buuri, na inya Meru yonthe uria mpendi kubera, ngugi itiumba kuritika na rionthe. Au gwa Kamau ikirua, mbere mbere gwa Kamau gwi nture itawa Roki. Transformer iria i Roki, aria gwi hoteli itawa Roki, au muntu jwa nkunya jukuruka ira, juthira ira, transformer iu itumikite ki last mile, na itwinjirite Makingi already. Antu baria be mita 600 kuma gi transformer i Roki, bonthe twibekira stima ntura iu. Kiria mbira antu ba Buuri aki, kinya kwethira teka ngugi irathira, bunga kethira ibukwona ngugi ikienderea, inya bo bugakinyirwa. Ntura ya Kanyuru, na aria Ntirimiti, iturikire transformer mweri muthiru. Ntura ya Upendo, ona aria Subuiga, iturabekire transformer mweri muthiru. Ntura ya Maturu, na aria Ruiri, turabekire transformer yo mwambirio wa mwaka juju. Ituje gwi ntura inyingi bado itakinyirwa stima ndene ya Buuri. Itugwita na ikinya na ikinya. Kwou mucore wakwa kuma kwa Kamau, ndina ikio ndete, no giri ndabetete list, ndetete ntura icio ndite na stima. Na ndina database, ndina maritwa jao, na itubatutira. Kunya kwethira teka turakinya, no twijite ni bukwona inya ntura ya bwanke na chichi gwikirwa, itwijite. Ni bwega sana mheshimiwa, ithaa cietu nkwirwa icithirire inya tuyukia cia itha. Ndio tukethira tukita ringi kenda utwira untu nkona kwi antu bakuria ciuria kwi bakua ni baritirite ngugi, ndu tukethira twita tukeuria kanya. Mutegeri ngakwira ni bwega, ukethira ugeta kuria untu ndeto cia michetho iciite.